Byenveni dan topik konversasyon e parey mon ti'n dir pli boner, dan Zedi nou tret bann size sport e ozordi mon ti dir mon pou esper dan topik konversasyon pour mon fer ou konnen lekel mon envite ozordi, en ansyen sportman ki nou pe koz avek. Letan mon dir ansyen sportman la, ou pe mazinen, mon mazinen dir lekel sa sportman, en sportman ki'n fer pa mal sikse dan son letan. Letan mon dir ou knockout, ou pou bezwen mazinen prezan, nou pe koz bokse, byensir, nou pe koz ek en dimoun ki'n fer de Jeux des Îles, ki'n anmenn meday dan Jeux des Îles, lokalman, in fer pake konba, 18 konba lokal, ladan parmi 10 meday lor, i dimoun ki'n fer, i osi, in al African Games, i osi, e ladan, in konn son bann sikse, e ozordi, bomaten, Sesel, mon prezant ou avek ansyen bokser Nelson Molle. Nelson, bonzour. Bonzour. Konman ou ete? Mon byen, mersi. Byen dormi, byen leve? Parfe. Parfe. Yes. Mon bezwen dir, mon pe mazinen, mon dir byen dormi, byen leve, so mon mazinen konmsi ou travay kou dimanch ou fer, mon pe zis mazinen, savedir ou dir mon sorti travay, ou vin direk kot mwan la? Yes, definitivman, mon travay Eden Island, mon fer shift lizour ek aswar. So, mon sorti travay, mon vin, mon pase, mon dir mon vin fer mon interview. Ou fer sel pas pour al dormi? Yes, definitivman. Somey dan lizye, mon la. Nelson, mon byen kontan pour akeyir ou la bomaten akoz en pe letan. Nou'n tann Nelson, back in the years, nou pe koz ki bann lannen la? Letan nou tann Nelson Molle pe fer knockout? Well, mon pa'n fer sitan knockout, mon'n zet enn de dimoun ater, me enn de dimoun zet mwan ater, mwan osi. Mon osi ganny zete. Definitivman, sa i form par laboks. Me mon'n konmans bokse a zenn az 12 an, atraver mon gran frer Patrick Molle, ki osi ti en bon bokser. Konmsi li ki'n enspir ou? Li ki'n enspir nou. Ti annan mwan avek mon twins brother, mon twins. Oh, ou annan twin ou? Yes, mon twins apel Jonathan Molle. So, nou ti antre dan bokse ansanm. Tou le de ti dan bokse? Yes, a laz 12 an. Zot pa'n lager kont kanmarad? Non, nou pa'n zanmen fer menm kategori. Apre, nou manman osi pa'n anvi. OK. Pa kontan nou bokse ek kanmarad. So, e from la, mon move on, nou al, nou kalifye junior, nou fer senior, nou annan 18 an. E apre, li in ariv en pti problenm ek li dan son latet kot in bezwen aret bokse. E mwan, mon drop out, mon retournen an 2016, mon retournen, mon fer mon dernyen Jeux des Îles 2019. E la, aprezan, mon konmans war mon karyer konman en coach pour bann zenn ki enterese dan bokse. Tou sa parkour ziska la, ozordi zour, ou en coach, annou koz ou premye Jeux des Îles. Well, mon premye Jeux des Îles ti Madagascar. E, non, sorry, eskize. Ti Maurice. E mon ti perdi semifinal. Semifinal. Yes, kont en Malgache. E sa letan, mon ti'n fini ariv a laz, mon pik ti'n fini konmans desann, me ti napa bokser pour nou pa Jeux des Îles. Ou ti bezwen ale, ou? Mon ti bezwen ale pour... Ou pe koz konbyen kilo la, ou ti pe bokse? Mon pe koz 91 kilo heavyweight. Pwa lour, sa? Yes, e ki pa ti dan mon kilo, me mon ti anvi fer. So, parey, bon, i annan coach ki ti dir mwan, ou laswaf bokse, i la, la, prezan ou gannyen. So, mon ale, mon fer li, e mon kapab retourn ek en meday bronz, kanmenm mon perdi. Ou'n al lager trwazyenm plas, savedir? Trwazyenm, ya, semifinal. E se sa. Meday bronz dan premye Jeux des Îles. Zis en Jeux des Îles, mon fer. Ou'n fer zis en Jeux des Îles, en. Yes. Apre, pa'n tann Nelson ankor, me selman lokalman, ou'n fer bon pe konba. Lokalman, wi. 18 konba. 18 konba, mon lager, mon fer sis konba avek Kitson Julie. Kot i ti enn mon oponan e nou best friends ziska ozordi. E mon lager ek bann bokser parey Jean-Paul Mely, Jovet Jean, E Mely ankor, i menm fanmir ek ou? Jean-Paul Mely, non, Jean-Paul Mely. Me apre Jovet Jean avek Alvin Gabriel, bann bokser ki'n partisip, ki'n prezant Sesel, ki'n ganny meday lor. E mon war mwan, avek zot, mon ganny leksperyans e mon kapab ariv kwa ki mon ete ozordi. Apre, ou'n al African Games tou. Mon al... Sa letan ti apel All Africa Games. All African Games. Apre, mon al Zone 4, ki enkli tou bann pei Lafrik. Lafrik, dan la rezyon. E mon ti fer mon premye konba, mon ti pase dan huitième round kont en Kot Divoiryen. E apre, mon ti perdi kont en Kamerounen ki meday bronz Olenpik, ki ti vreman pli for ki mwan. E mon bezwen aksepte, mon perdi kar final. Konmsi ou pa ti kapab tap li, li menm en koudpwen? Non, ti tap tro for sa. Tap tro for? Definitivman. I pa'n met ou ater, non? Ater. Ah, knockout? Yes, sanmenm sa ki apel bokse a. La ou tonbe. Yes. Annou koz lo All Africa Games, sa enn ki ou ti ale. Eski ou'n, ki ou'n war, ou'n aprann keksoz, ou'n ganny sikse, letan ou'n retournen, ou'n war ou konmsi pe met sa bann keksoz an pratik, keksoz ki pa ti annan isi Sesel, ou'n war laba prezan ou'n vin met li isi? Wi, definitivman, bann konpetisyon koumsa, nou annan en semenn preparasyon dan sa pei kot nou ale, e nou war bann diferan teknik ki bann diferan coach i annan. E la mon aprann ki mannyer pour mon kapab fer lezot teknik ki pou marse lokalman. E mon ganny en kantite leksperyans, mon zwenn en kantite dimoun ki mon pa, mon menm mon pa ti ekspekte mon pou zwenn. Bann bokser, bann bokser ase renonmen ki ou'n bat avek? Yes, parey Cruz. Cruz i en bokser Kiba, ki ti bat mwan dan en konba Czech Republic, ki ti fer Lerop. In ganny li trwa meday lor Zwe Olenpik. Zwe Olenpik, ya. So, mon kapab frot zepol avek li, mon fini mon konba trwa round. Me la, i ti koumsa la, ou pe mazin lager ek li, selman an menm tan ou dir, zot, mon pe lager kont en selebrite, konmsi ki lemosyon ki ti pe pas dan ou la? Ou fyer, ou fyer akoz ou pei, ou paviyon pe monte kont pei Kiba, i pa toulezour. Pa nou tou ki ganny sa sans pour bokse ek bann bokser eksperyanse a sa nivo. A sa nivo, wi. E bon, mon ganny sans pour ganny de zot, en Kamerounen avek en Kiben. E mon santi mon fyer, mon pa'n per, mon mont lo en ring. So, mon ti konnen ki mon against. So, mon zis priy Bondye parler, definitivman, ou pa ekspekte ou pou gannyen fasilman. Ya. Bann gro kou? Definitivman. Mon menm ganny tape, kot mon ti bezwen al koud par lao mon lizye trwa fwa. E i pa fasil pour remont lo ring apre de semenn ou fek koud, ou vin lokal. Coach lokal i fer ou lager konpetisyon. Ou pa konn ankor sa ki i konn ankor sa bobo, e sa i form par ou sport. I form par ou sport. A sa pwen la, sa nivo la, back a letan ou ti pe lager kont Cruz, nivo bokse, letan ou war pour ki, annou dir Kiben, avek pour nivo isi Sesel. Si ou fer konparezon. Nivo bokse Kiben ek Sesel, i ta diferans. OK, akoz Kiben i montre ou school of boxing. E isi nou, a sa letan, nou coach ki nou ti annan, nou pa ti enterese avek school of boxing. I pa ti enterese avek sa deba. Ti zis train? Ti zis train, taye, montanny Sans Souci, desann, tap punch bag. I ti annan son benefis sa. Selman i ti a sa letan. I ti a zot lepok. Me once ki nou tonm dan bann la dan sa lepok ki nou pe koze, bokse i sanze. Bokse for teknikman, i for speed, me i vit. I vit. Me sa ki nou pa pe war dan nou bokse, se nou pe zis annan, nou annan gro leker, nou ale, nou lager. Nou annan gro leker, nou ale. Sa gro leker in fini sa. Son letan in fini, so, mon krwar nou bezwen step up to the next level. To the next level. Yes. Nelson, teknolozi osi i avanse dan zenerasyon konmela ki nou pe vwar la, lekipman osi in sanze. Definitivman. Ou annan, ozordi ou annan ou de klib bokse. Yes. Eski ou bann lekipman i azour avek sa ki nou annan partou dan lemonn? Well, fransman, non. Me mon ganny lekipman, mon ganny gloves, kote mon pran loportinite pour remersye Federasyon Laboks par Msye Edmond Follet ki'n ed mwan pour donn mwan en pe lekipman. E menm mon annan mon bann manrmay, mon annan lekol Perseverance ek lekol Anse Etoile. E annan lezot bezwen larzan bis. I manrmay lekol, mon pe koz lo la, manrmay 8 an montan. E mon federasyon, Msye Follet, i ed mwan. I donn mwan en pti larzan bis pour mon pey bis sa bann manrmay, ouswa en pti keksoz an plis ki mon bezwen. Me apard sa, mon ganny gloves, gum shield, sa ki nou met dan labous. E apard sa, mon pa ganny gro, gro lekipman. E an menm tan ki nou pe koze, vwala en pti pe bann klib kot Msye Moll, nou pe koz konbyen zanfan la ki dan ou klib? Well, mon pe koz zanfan laz 8 an an montan, nou pe koz, mon annan 10 zanfan. La, mon annan wit sorti lekol Anse Etoile. E la, mon fek ganny lekol Perseverance, ki li osi pe konmans donn mwan ankor en pe plis zanfan. E fransman, zot pa bann bon manrmay. Zot bann manrmay ki napa disiplin. Zot dir dimoun, mon pa konnen si ou pou, konman en ansyen bokser, ziska ou ava koriz sa, zot dir enn ler, bann paran i anvoy zot zanfan dan bokse, zisteman, pour disiplin zot bann zanfan ki en pti pe divolte, si nou kapab dir. Definitivman. Mwan osi, ou ti koumsa, mon ti koumsa, mwan osi lekol, mon ti divolte, mon ti kontan lager, mon ti kontan, mon ti sove dan laklas. So, mon paran ti ankouraz mwan pour al fer sport. E laboks ti donn mwan sa disiplin ki ozordi mon anvi partaz avek lezot zenn ki mon war vre laboks i anmenn sa disiplin dan sport. Ou'n war zot progresyon depi ler ou'n zwenn zot, zot progresyon an term zot konportman? Ya, atraver bann paran, mon call paran toulezour, konman mon fini training, mon call zot manman, zot papa, ou piti in fini la, i pe monte. So, mon ganny bann enteraksyon avek zot, kot zot dir mwan, konportman zot piti pe sanze, sa ki pa abitye tal lili, ozordi ou war li pe vini pe tal son lili. Sa ki pa abitye balye, ou war li pe balye. So, i annan, disiplinen. I annan improvement, me i pran letan, i pran en kantite letan pour travay avek sa bann zenn koumsa. Zis ou tousel la ki pe antrenn sa de klib? Well, i fer lapenn, me i vre. Mon pa pe ganny sipor okenn coach. Fransman, mon pa ganny sipor okenn coach pour mon train mon bann marmay. What about Lotorite Sports? Lotorite Sport, nou konnen dan lavi nou annan zoli parol, me pour fer li, mon pa tro oule al dan detay, me pour fer li, i 0 poursan. Zot konnen pour dir Nelson i anrezistre, i annan son de klib bokse selman? Definitivman, zot konnen. Ou'n apros zot? Mon'n apros zot, mon menm al kot local government, mon menm lev mon lavwa en pe o, akoz mon anvi war sa bann zenn, mon pa anvi arete sa ki mon pe fer la. E ki larepons ki zot in donn ou? Wi, nou pou siport ou, nou pou ed ou, nou pou donn ou keksoz, me mon ankor still la, mon ankor still. Ou pe koz konbyen letan la? Wi, mon pe koz depi Septanm mon ouver Anse Etoile. Septanm ziska la. Yeah. Apre mon ti'n ouver enn Takamaka an 2016, ki li osi, mon bezwen drop out, mon bezwen arete akoz napa sipor pour bann zenn. E Takamaka ti en distrik ki, sa letan, an 2016, ti ankor aktif. Ti ankor vyerz son bann zanfan konmsi, zot pa ti ankor tonm dan sa bann move lenfliyans. So zot ti vini, zot ti vin train, me zis sa sipor kot lotorite, mon pa ti pe gannyen. E se sa ki'n, akoz mwan osi mon travay, mon bezwen al travay, mon annan fanmir pour sonnyen, mon annan lakaz mon pe lwe. So, mon bezwen mazin mon lekor, apre mazin mon bann zenn. Me ler mon mazin mon bann zenn, mon anvi lotorite vin ansanm, me mon pa pe, pour le moman mon ganny parol, be mon pa pe ganny sa sipor neseser. I pa la. La nou dir sipor, ou pe dir sipor an term finansye, lekipman, kalite ou, Definitivman, larzan i zwe en rol li. Tou keksoz, pour mon bwar delo, mon bezwen aste boutey delo pour zanfan. Mon anvi donn zanfan en pe juice, mon bezwen aste, mon bezwen donn zot en ponm ek en zoranz, mon bezwen aste. Be Nelson Molle napa dan son pos pour li donnen toulezour. E sanmenm sa ki mon vin, ler mon fer en klib, mon apros MNA, mon apros DA, mon fer en meeting, e nou diskite, nou dir ki mannyer pou asiste mwan, me at the end, si ou pa donn mwan, mon pa kapab dir mon gannyen. E zis mon donn en legzanp, mon fer, mon demann zot soulye. Mon annan bann zenn ki zot paran i vreman mizer. Zot napa soulye pour taye ladan. Mon bezwen fer zot, mon pa bezwen fer zot taye par ler. So fer zot train zis under desk. Pye? Ya, taye ni pye, oswa i annan ganny pike anba lipye. So mon demann lotorite distrik sponsor soulye. Zot dir mwan rod proforma invoice. Mon mars partou pour mon tous sa proforma pli bon marse. Me i annan isi? Well, proforma invoice. Yes. Pour soulye? Soulye i annan, i annan kalite soulye, 400 roupi en soulye, pli bon marse ki mon bat avek. So, mon al kot zot, mon donn zot sa proforma invoice, me ziska ozordi, mon ganny dir wi, mon pa ankor ganny okenn soulye. Ou sey al tap laport kot zot dir. Well, ler ou al tap laport, zot dir ou malelve. Zot dir ou koz brit ek zot. Ou pa kapab malelve si ou'n anvoy mwan en proforma invoice, mon war ou pe tarde. Definitely. Yep. Be, annou koz en kou dan annou klib, annou pran Anse Etoile, non? Avan, Anse Etoile, ou annan konbyen zanfan la? Anse Etoile, mon annan wit zanfan ki aktiv. Ki aktiv. Aktiv. I annan ki vini, ki ale, me i annan wit ki toulezour, mon call zot, zot vini, zot paran i anvoy zot, zot vini, zot konsantre dan zot spor. Kot zot train, Anse Etoile menm? Nou train Anse Etoile lo court, apre nou train dan sant sosyal, me dan sant sosyal pa ale Anse Etoile, nou annan nou kat diferan disiplin spor ki pe ganny fer, me i ankonbre, i plen, ler i plen, mon bezwen al deor lo court. E la mon bann marmay i vini menm. Parey nou dir bokse, Tyson ti train lo street. Selman la, teknikalman, nou pa pou kapab al lo street akoz bokse i evolye. I annan bann teknik ki mon bezwen gym, ki mon bezwen ring, ki mon bezwen punch bag. Bokse i annan dan ring. Definitely. Me si mon pa ganny sipor coach pour envit mwan, parey mon dir, gym, mon dir coach mwan, gym pour NSC. Gym ou pa kapab fer en gym vin pour ou. Kot, si ou ki dir mon vini, ou vini. Si ou pa dir mon pa vini, mon pa kapab vini. So, sa bout ki la, mon krwar, pour nou ganny plis bokser, pour nou ganny plis konpetisyon, fodre nou share sa ki nou annan, pti kit ki nou annan, fodre nou share kanmarad. Yes. Sa ki nou pe gete la, i lo court Anse Etoile la, Sa i lo court Anse Etoile. Sa i mon, Me sa i gran zwer, sa i gran bokser. Sa i nou meyer bokser Anse Etoile pour le moman. Ah wi? Yes, in fer konba. I ti dan konpetisyon, li? Yes, in fer konba Sanmdi, de trwa Sanmdi pase, i ti bate. I ti bat by knockout, kontrer. E mon fyer pour li akoz i konsantre. E mon annan trwa fiy. Mon ti a demann ou si ou annan fiy. Mon annan trwa fiy ki vin bokse. Dan klib Anse Etoile sa? Anse Etoile, mon annan en fiy i apel Elsa. Elsa sa i sorti Takamaka. I vin train ek mwan Anse Etoile. Anse Etoile. Konbyen fwa par semenn? I vin trwa fwa par semenn. Trwa fwa par semenn. OK? Konmsi i demontre konman en dimoun i anvi avanse. Me mon napa sipor toulezour pour dir, OK, mon ava anmenn ou dan transpor ziska se ou. Mon napa larzan, mon napa sa mwayen. Sa mon voice out avek lotorite pour mon voice out en pe for ek zot pour dir, be get mwan, annou gete. Anse Etoile, nou annan basketball, volleyball, ou pa pe war bann dimoun pe perform. Ou war bokse, ou war en kantite zenn. Be invest dan bann zenn ki la, ki ou war aktyelman. Me akoz toultan nou pe koz larelev, swa i annan, swa napa, me selman nou pa kapab donn sipor? Ki ou panse lo la? Wi, sa mon panse sa en vilen mantalite, fodre nou sanze. En vilen manni kot oldies i reste touzour goodies. E nou zenn nou pa monte. Parey mwan, mon anvi vin en coach. Aktyelman, mon napa ni en course coaching mwan, mon napa ni en sertifika coach mwan. Nou ti anmenn en coach Larisi isi pour Zwe Dezil. Olili ki'n donnen, nanryen. Nou pa'n resevwar nanryen ek li. Sa dimoun, sa misye pa'n zanmen pas kot mwan, kot mon pe train mon bann marmay, ni pour en advice, ni pour en pti lantrennman pour montre teknik. Zanmen in deza pas kot mwan. E finalman, sa boug in lev son kan in ale, e bokse pa'n achieve nanryen. Nou'n depanse, nou'n met en coach etranze isi. Kan ou ti kapab pran mwan, anvoy mwan deor, ouswa pran en lot ex-boxer, anvoy deor pour en course. Pa neseserman Nelson Molle. Pa neseserman Nelson Molle, akoz isi nou annan kantite ansyen atlet, ansyen bokser ki anvi fer coaching. Ki anvi fer coaching Beau Vallon, La Digue. Zot konnen ki sa bokse. Me zis zot pa pe ganny sa sipor pour zot vini. Zot pa team up bann ansyen bokser, parey ou, parey enn de zot, zot pa team up ansanm pour met en pti pe plis lafors, konmsi pour al fer demars pli devan, at least pour zot ganny zot formasyon? Nou team up, nou, be si sa main coach li, i dir ou non. I dir ou li ankor kapab li. What about Federasyon Laboks? Li, ki zot dir letan zot apros Federasyon Laboks? Mwan, mon apros Federasyon Laboks, i ankouraz mwan. Zot kontan ki mon pe fer, fransman, i kontan ki mon pe fer. Me selman, i annan nivo kot li menm li pa kapab overside. Pa kapab sirmonte. Pa kapab sirmonte. Selman i ankouraz mwan, Msye Edmond Folly i ankouraz mwan plennman. Kot mon bezwen sipor, i ed mwan. Parler mon demann li punch bag. Kot mon pou met punch bag dan en sant sosyal? Mon napa en landrwa pour mon mete. Si zanmen ou pou mete, tou sa ou bezwen al avek. Mon bezwen al avek, ouswa mon bezwen pran en kadna, lock li anler. Me i pa fasil. Mwan, se menm sa ki mon, i osi pe pous mwan pour mon kontinyen, pour mon pa give up, me mon travay, mon anploye. Mon pa pou kapab, mon lenerzi pou fini. Koumsa, parey nou pe fer, lenerzi pou fini, akoz i pou fini dan vid, akoz ou pa pe ganny servi li byen. Bann lezot fasilite. Mon pran en legzanp, Victoria Gym, kot i annan fasilite pour bokse. Ou pa ganny akse avek, ou pa ganny, fransman, mon pa ganny akse ditou. Akoz mon dimoun ki fran, sa bann coach pa oule. Pa oule vin laba? Zot pa oule, ou pran, zot pe dir, ou pe vin pran zot plas. Ou demann en zour pour training ou? Yes, zot pa oule, zot pa oule. Mon'n deza ganny prete en lakle an Mos Kayman, SMB Hall, en gym bokse laba. Mon'n deza ganny prete lakle ek sa coach. Apre, ler i sorti Larisi, i pran son lakle ek mwan. Me pour ki sa laba? Me tou sa la pour NSC, tou sa bann fasilite pour NSC. E mwan, mon pe vin train bokse, kot ler mon vini, mon war i annan coach ki pe montre physical exercise. Bann dimoun ki pa nanryen pour fer ek bokse. You see? En letan osi, mon rapel, dan NSC Hall, ti annan osi ring bokse laba. Yeah, mon fer konpetisyon laba. Ki'n arive ek sa bann ring? Sa ring ankor la, me parey mon dir ou, sa coach son lakle ek li. So, li ki take, li ki ouver, li ki donn permisyon. Me mon pa blanm, mon pa blanm. NSC napa en spare key zot? Pour zot sa bann fasilite, finalman. Definitivman. Zot napa en spare key? Ou'n sey apros zot pour dir, an se moman la ki nou pe koze, mon krwar bokse i deor, zot pe fer sa. Sa bann fasilite i fermen. I fermen. Ou kapab servi, non? Yes, mon pa gannyen. An vil, Victoria Gym, i annan en gran klib, en gran ring nou fek mete, nou penn ater byen zoli, nou met punch bag. Mon pa ganny lakle, bokser pli ba ki mwan ki napa marmay ki pe train, zot ganny lakle. OK, zis akoz en lapreferans kot i pa oule ou servi sa gym ki la. E konmsi sa gym i vin pour zot, e ler mon fristre, mon fristre akoz mon konnen sa i pa pour ou, i pour nou tou. Nou tou nou kapab ganny sans servi. Nou pa pou kapab, mon pa pe ekspekte gouvernman ouver en klib Anse Etoile, met en manman building pour fer en klib bokse. Mon pa pe ekspekte sa. Kan i annan fasilite a la porte. Nou annan nou kat fasilite. Nou annan nou Anse Royale, nou annan en gym Anse Royale. Kot ankor, mon pa ganny akse ek zot ditou. Akoz kot ou pase partou, pa ganny akse, ou sey demande konmsi sa kestyon? I en mantalite ki, i en mantalite sa, i en mantalite laboks ki, si mwan mon fer keksoz, sa i mon bokser. Be nou oubliye sa i pa nou bokser sa. Sa i bokser Sesel. E si mon, an konparezon, mon train ek Jerry Legal. Si ozordi mon dir Jerry, mon pa pe vin kot ou, mon pe al kot rival. I pa pou kontan. Si mon reste Takamaka, mon bezwen vin train anvil, mwan. Akoz mon dan ou klib. A ou prop fre. A mon prop fre, a mon prop depans. So, why nou annan sa mantalite kot nou bezwen sanze. E mon pa pe dir pous sa bann ansyen coach, nou bezwen zot, nou. Me selman donn sans sa bann zenn coach ki anvi. OK, mon konnen Jovette Jean ti anvi pran Anse Royale ansanm avek Rival, Msye Rival Kado. In koste, apre ki'n arive? Zot pa get sa, zot pa lev li pour kapab vin en coach. Pour i kapab, i osi annan kantite skill pour i kapab montre. Me si sa main coach li pa koz pour ou, ou pa pou ariv okenn par. I enkyetan, Nelson, letan mon pe tann ou koz koumsa, akoz letan ou pe gete, ou annan de klib, deza ou annan fiy osi ki ladan ki pe montre lentere dan sa sport, selman i tre enkyetan konmsi, mon pa konnen si ou pou war laport pou ouver pour ou, me selman nou pe koz de klib ki ou annan, larelev, nou pe koz larelev toultan. Eski sa bann zanfan, sa bann manrmay ki la an se moman avek ou, ou pou war zot pe drop out, ou war zot pe kontinyen, ouswa i pou diminye si ou laport pa ouver okenn par? Definitivman, manrmay pou dekouraze. Akoz mon pa pou kapab fer manrmay train deor toulezour, apre ler pou fer konpetisyon, i pou al lo televizyon, li pa pe compete. Non? Menm Anse Etoile la, mon klib fek ouver, mon annan senk bokser in fer konba, sirtou sa enn ki pe fer sparring ek mwan la. Mon annan senk, yes. Li ti en move zanfan li. In sov lekol byen zenn. E la mon war son konportman in sanze. Non? Be in fer konpetisyon, in bate son premye konpetisyon. Mon annan mon senk bokser ki'n ale, mon annan en fiy in konba, in fer konba, in perdi. Selman in fer en konba. Dan senk mon ganny trwa. Savedir montre mon annan keksoz ki good ek mwan ki mon pe montre. Be so akoz ki sa bann coach, sa bann dimoun ki responsab, zot pa war ki, OK, sa dimoun pe fer keksoz, i annan improvement, e pa mazin sa larzan. Mazin ou pe ed zenn. Rann kont, ou pa kapab dir zenn rann kont pour fer. Sportivman, pour bann zenn, pour annan larelev, ou bezwen mazin koumsa. Definitivman. Napa nanryen pour fer avek lapreferans, napa nanryen pour fer avek larzan, parey nou dir. Ou pe koz benefis nou pei la. Yes. Akoz sport toulezour i annan. Sport toulezour i evolye. E nou bann atlet, pa dakor ek mwan dan lakour, nou pe vin pli vye toulezour. Nou bezwen larelev. Definitivman. E larelev nou pa pe gannyen. Nou pa pe gannyen, zisteman. I tris, anmenmtan i fer lapenn, anmenmtan i en pti pe enkyetan. Nelson, annou koz sa konba ki ou'n fer. Resaman ti annan en konba ki ou'n fer. Mon ti war en bon pe dimoun ti vin asiste sa. Yes, yes. Well, sa, mon menm, dan sa konpetisyon, mon menm coach, sorry, mon menm referee tou. Yes. E sa, tousala, mon fer li volonterman. E mon annan akoz personn pa war mwan, lo kote federasyon, lo kote NSC, pour dir, OK, be sa dimoun pe pouse pour tou ti keksoz ki annan pour fer ek bokse, mon anvi antre ladan, mon anvi founen, mon anvi war, mon anvi eksperyanse mwan osi. Be sa konpetisyon ki'n arive, mon bann bokser in fer tre, tre, vreman byen. Me kot mon menm, mon pa'n ganny ni en rekonpans, ni en rekonnet, ni interview, whatever. Nanryen, zis mon'n sorti koumsa menm, mon'n ale, mon'n al avek mon bann manrmay. Ziska ozordi? Ziska ozordi, yes. Mon'n fer interview la ek ou la. Ziska la, vin dan Bonzour Sesel, en? Yes. Gran mersi, mersi Bonzour Sesel, kontrer. Annou koz en kou lo ou bann training ki ou fer dan ou de distrik, respektivman. A okenn moman ki ou pe fer training, okenn lotorite pa vin vizit ou pour regarde kwa ki pe pase? Carol, mersi pour demann lakestyon. Mwan, mon menm personnelman, mon'n apros MNA Anse Etoile. I pe ekout mwan la, eskize si mon pe dir, akoz mon bezwen dir. I pase dan en gro transpor. Mon kriy li, mon aret li, mon dir, be vin get sa bann zenn la, donn en sipor. Non, non, mon bizi la mwan. DA i de pa la menm laba, mwan mon train la menm la, personn pa vini. Mon pa'n dir ou anmenn larzan pour donnen mwan. Mon dir ou vini, vin koz ek sa bann zenn. siport zot. Demen sa bann zenn pa kot zot paran, paran, MNA ti pas kot mwan, DA ti pas kot mwan. Sa paran pou konnen, bon, OK, sa dimoun, sa gouvernman pe travay, son MNA i konnen ki mon, ou konpran, i en siny lankourazman, me personn pa pase. Mwan menm, mon pa kapab vin en sikolog. I annan keksoz ki bann zenn demann mwan, mon pa kapab reponn. OK, akoz zot bann troubled children, zot bann manrmay ki annan problenm disiplin, manrmay ki annan kantite problenm, me i annan keksoz ki zot anvi en bann advice ki mon dir, bon, OK, be oli counselor? Napa en counselor, napa en dimoun ki konn bann keksoz ki kapab join ek mwan pour nou kapab fer nou bann zenn. Akoz apre, si mon pa kapab ed li ek en ankourazman, ek en komanter, i pou kite li. You see? Se sa ki mwan, mon pa pe ganny. Mon annan bann sipor, bann dimoun ordiner ki siport mwan, parey lo Eden Island, kot mon travay, mon annan mon trwa dimoun ki reste laba, ki sponsor mwan, kontrer mon dir zot mersi. Kanmenm ti 500 roupi zot sponsor, zot met keksoz. So, sinon, ou ganny sipor paran? Sinon, non, mon, fransman, mon fer li volonterman. Tou paran ki vin kot mwan, demann mwan konbyen arive, mon dir mon pa peye, mwan. Akoz mon fer li ek mon leker, akoz mon konnen ou zenn i annan en problenm. Ou zanfan i annan en problenm. E i bezwen sa sport. E si mon fer ou peye, demen ou pou dir ou garson ou fiy, mon napa larzan pour donn coach. E malerezman ki aktyelman la, konman nou pe koze, i annan coach ki pran larzan pour fer bokse, pour fer dimoun vin training. E sa i moral, i malonnet, akoz zot pe ganny saler zot. Nelson Moore pa pe ganny saler li. Ou fer li volonter. Mon fer li volonter, mwan. E ler mon fer li volonter, ou pa war sa benefis kot i vini volonterman, ou pa war sa lankourazman pour ariv pli devan. So, sa mon war li sad pour en coach kontinyen ek sa mantalite kot dan, ou pe vin training bokse, en zenn, i pa konnen ki sa bokse, ou pou dir li pe donn 300 roupi tou le mwan. I mal. Kote i ale sa larzan? Dan son nivo ki sa bann, ou'n konmanse depi lannen pase, nivo ki ou bann zelev in arive la, ou'n ganny sans war zot dan konba, ou'n fer konba, ou konn zot pwisans atraver training. Annou koz en pti pe prezan dan lefitir, si i annan bann zelev ki anvi zwenn klib prezan. Pa neseserman i pe reste Perseverance, oubyen dan lekol Perseverance, i kapab sorti dan sid, dan les, pe anvi zwenn klib. Eski ou pare pour akey zot, oubyen ou pou dir, be non, be mon pa pou kapab pran ankor zanfan la? Well, once ki ou konmans keksoz, ou konnen pou ganny bokou dimoun, ou pou ganny bokou sipor. So, mwan, mon pare, mwan menm pour mon bokser sorti Takamaka ki vin train ek mwan. So, i zis ki apre zot pou dekouraze, akoz zot pa pe ganny, zot fatige pour sorti tou sa distans, pour vin tou sa distans. Me mwan, ki mon ti anvi war dan bokse, se en konpetisyon diferan lekol. Akoz sa bann manrmay i sorti lekol zot, lekol ki zot pa bon. Nou tou nou konnen, apre lekol, 2 er edmi ziska 6 er, la ki bann zenn i tonm dan lenfliyans drog, lalkol, ouswa marsaye, lo semen. Sa lo semen. Be si nou lotorite nou kapab tyonbo sa bann manrmay dan sa letan, a sa moman la, ou fer zot fer sport, zot fatige. Ler pa kot zot, zot fatige, pa pou le al marsaye. You see, i vin en motivasyon pour zot reste kot zot apre. Me mwan, mon ti a kontan war dan laboks, aktyelman la, ankor dan 2 mwan, ankor dan 3 mwan, en konpetisyon School of Boxing. Parey i annan dan foutbol, parey i annan foutbol, zot met Arsenal, Chelsea, lezot, volleyball, mon war zot pe fer la. Me bokse, nou kapab dir distrik Pointe Larue vini, distrik Anse aux Pins vini. Ouswa fer par rezyon. La, nou fer par rezyon. E la, e sa bann dimoun, zot menm sa bann zenn, zot ki pou anmenn meday olenpik. Nou pa pou kapab lot rezyon koze dir, alo, mon le meday olenpik ozordi. Nou pa pou gannyen koumsa. Fodre nou konmans anba pour nou ganny meday olenpik. Nelson, bann text ki pe tonbe ozordi bomaten, i annan dir, "Morning Carol, bonzour Msye Moore osi." I dir, yer ti lo televizyon, celebrity pe sponsor bann klib, parey nou'n vwar ki bann ki pli pre ek bann zenn dan foutbol. Akoz ler celebrity pe advert, sa msye pa ti met son aplikasyon, ti pou ed li. Ou ti okouran ti annan sa bann? Fransman, non, pa ti okouran. Pa ti okouran. Vwala, Shirley, i pa ti okouran pour dir ti annan sa bann keksoz ki ti pe pase. Mon mazinen kekfwa ou ti a bon loportinite, si zanmen i annan en lot sans ki Cebru, oubyen en lot gran lakonpannyen Sesel ki abitye sponsor, i pe fer pour bann klib sportif, kekfwa ou a kapab zis reste vizilan en pti pe. Wi. Koumsa, ou a sey, en pti komanter la, mon pa pou kapab al sponsor lo mon menm, mwan. Mon bezwen lotorite distrik, mwan. Mon bezwen sa DA, mon bezwen laprouvasyon. Mon pou al kot en biznesmenn, mon pou dir, mon apel Nelson Moore, mon annan en klib bokse, i pou dir mwan, be oli ou bann papye, oli ou bann, Bon, ou stamp distrik. Ou li sa dimoun ki responsab pour tou bann keksoz. You see, napa biznesmenn pou donn ou keksoz, zis i napa garanti sa ki pe fer, sa ki pe donn ou. So, si, par egzanp, Anse Etoile, mon al kot trwa laboutik, mon donn zot bann form, mon donn bann pti leaflet, mon montre zot mon telefonn, ki mannyer mon pe fer. Me i pou dir ou, be oli DA konnen, MNA konnen, you see? Be si zot, zour mon anmenn sa bann papye kot MNA, mon dir, be, al anmenn en kou, pa MNA, mon dir, al anmenn en kou menm. Ou ki responsab sa distrik. Sa bann dimoun boutik pa konn mwan zot, mon pa sorti dan distrik mwan. Al anmenn, ed mwan, anmenn en kou, ou pran papye ou kit la ater lo latab obor ou. So, mon pa pou ganny sipor. Se sa koman keksoz i ete. Sesel, ozordi bomaten nou pe koz avek en ansyen bokser, Nelson Molle, ki'n bataye pour Sesel dan son letan, in fer Jeux des Îles, in fer African Games, lokalman, 18 konba ladan, 10 meday lor, larestan i ti 8 perdi. Me in zet en pe dimoun ater osi, sa ki nou dir knockout la. In zet en pe dimoun ater osi, e in al osi Zone 4, tousala, bann konpetisyon ki fer, e ozordi i war li avek de klib bokse ki in ouver pour zisteman, pour bann zanfan, pour zisteman annan larelev dan sa enn spor, e nou koz spor, i bezwen toultan, i pou bezwen annan larelev dan spor. I annan en kestyon, Msye Molle, ki'n vini ase boner, ki mon anvi pas lo la, i dir, morning, ki mannyer ou vwar performans Sesel dan sa Zwe Lafrik ziska prezan? Konman en ansyen bokser. Annou koz konman en ansyen bokser, pa koz konman Nelson Molle. Zwe Lafrik an se moman. An se moman, nou fek al konpetisyon la. Malerezman, nou meyer bokser, Kerdy Agnes, in perdi byen boner. So, sa i vedir montre ou, nou pa pou kapab pran Kerdy Agnes anvoy li deor, selman lokalman Kerdy Agnes pa compete. Kote i pou ganny sa motivasyon? I pa compete lokal. Akoz napa konpetisyon lokal? I annan konpetisyon lokal. E i mantalite nou coach. Si en bokser i dir i pa anvi lager ek sa, nou aksepte. You see? Kerdy Agnes i annan en oponan isi lokalman, ki Kerdy Agnes i konn byen li menm, Kevin Kilendo. E i ti pran bon match oponan, e nou ti pou war, i annan bokser ki annan plis teknik ki Kerdy Agnes Sesel. You see? Me si en bokser i dir, mwan ozordi mon pa le lager. Mwan, mon pa'n zanmen refiz en konba, mwan. Mon ganny dir, si mon pa fer sa konba, mon pa pe ale deor. OK? Bate, ganny bate, selman ou'n ale partisipe. Mon fer. Mon ganny, mon al La Réunion, mon rapel, an 2019, mon retournen, en semenn, mon pe lager lokal. Mon ganny koupe, mon pe lager. Akoz sa ki pou ed mwan, mon nivo performans dan laboks. Me si toultan nou kontinyen ek sa mantalite kot nou coach, nou ki dir, bokser ki'n al Zwe de Zil ganny meday lor, i pa pou bokse sa bokser ki'n al Zwe de Zil ganny meday lor osi, lokalman. Kontrer zot sipoze bokse kanmarad. E nou annan en vilen manni kot coach i pran lentere, i pe protez bokser. Me ou pa pe protez bokser pour performans la, ou pe dekouraz li ek performans. Si ou pa fer li lokalman lager ek the best. The best sipoze lager ek the best. Ou pa kapab pran en bokser ki'n al Zwe de Zil, ganny meday lor, mwan mon pe train en klib, mon annan en bokser fek antre, de semenn, ou pou dir mwan, fer mon bokser lager ek ou bokser Zwe de Zil meday lor. I pa pou achieve nanryen. E sa bokser pa pou achieve nanryen. E mon bokser, i pou ganny en injury, finalman, kot i pou bezwen aret bokse. So, e sa, mon krwar, sa ki'n arive dan All African Games, kot nou pa pe met sa bann bokser compete kanmarad pour kapab fer zot fer pli byen deor. Sa i vedir, i montre nou sa rezilta la, an rezilta, sa kestyon ki'n demande, i pe demann ou lopinyon lo African Games, i montre nou pour dir nivo konpetisyon lo sa Zwe Lafrik, konpare avek sa ki Sesel pe anmennen, i pa mwen vre. Non, i pa vre ditou. I pa, zis parey en legzanp, mwan mon konn bokse, mon train, mon compete avek Shane Boniface. Me Shane Boniface, se en bokser ki'n ariv en nivo ozordi pour fer lager ek en bokser ki napa nivo dan bokse. Kot i annan. Koumsa la, Nelson, sa i vedir, i fer ou nivo ki ti anler desann, i fer ou nivo desann. I pou desann. Otomatikman, i pou desann. Akoz ou pa pe konsantre parey si ou pe bokse ek en bokser menm nivo ek ou. Mantalman, ou pou fini mazinen, be, mon pou bat ou, mon abitye bat ou dan training. Ou pa lager for osi la, konmsi la. Ou relax? Wi, pou relax, pou demontre, pou fer ou bann showtime, Ou pa pou le montre sa real ou, be once ou tonm laba enternasyonal, napa showtime laba. Laba i serye. Nelson, dan ou letan, en, dan ou letan kot bokse ti serye, ou ti ganny sans ale an deor pour fer bann, pa training camp, ki mannyer pour al en bon pe konpetisyon enternasyonal, konpare avek konmela la? Mon'n ale konpetisyon enternasyonal, fransman, i pa bokou. Akoz a mon letan ki mwan mon ti lo pik, parey mon dir, ti annan Kitson Julie ki ti la. E li ti annan en bon group dan ou letan, en? Ti annan en bon group, zot ti fer konpetisyon ant zot. Nou ti bokse kanmarad, lizour, aswar, toulezour nou ti fer konpetisyon kanmarad. E sa ti ed nou nivo sa. E ler nou pe ariv deor, Kitson Julie in anmenn meday lor, i bat trwa knockout dan en sel konpetisyon Madagascar. Meday lor, akoz in compete lokal. Be Kerdy Agnes pa pe compete lokal. E sa fodre federasyon i war. Me fodre sa bann coach i fer Kerdy Agnes lager. Byento Kerdy Agnes pe al fini bokse. Son letan pou fini osi. So, la prezan ki nou pe rod relev en heavyweight, kan nou annan heavyweight la, Kevin Kilindo, ki pe montre lentere, i vini, vin train, zour pour konpetisyon lokal, i pa lager. So, i vreman mal. Wi, e mindset ki mon krwar ki bezwen ganny sanze, ki anmenn mwan lo sa, petet dernyen kestyon. An se moman la, savedir napa training la? I annan training. I annan training, me mwan, mon train, mwan. Mwan, mon kapab dir, mwan, mon kapab konfirmen. Mon fer plis training ki sa bann coach ki pe ganny peye. Mon annan plis zour training ki zot. OK, me zis ki ler zot al deor, zot tak sa gym. OK, e sa gym, me sa gym i take, zot pa la kote sa lakle i ete. Sa bann lakle ek zot. E sa bann manrmay pa train. Sa ki mon pe dir, si napa training. Ler ou retournen de semenn, ou bezwen rekonmans ankor ek sa bann manrmay. Ou pou dir manrmay, OK, mon pe al deor, mwan, ou taye ozordi. Pa tou bann manrmay ki pe al deor ek ou. Ou pe al de coach, ou pe al kat, senk manrmay, ou pe al trwa coach, ou pe al sis manrmay. Sa sis ki'n ale, be sa sis ki'n lager avek isi la. Ki zot pou fer zot? Zot nivo pou desann. Ou bezwen esper letan bann la i tournen. Ou bezwen esper zot tournen pour nou kapab train. Depi lontan koumsa, mwan osi mon'n fer koumsa. Non, me selman i pa bon pour laboks Sesel. Nelson, avan nou terminen, ou avek ou de klib, mon swete ki ou ganny ase sipor ki ou pe rode pour sa, annan larelev dan sa spor, i enn, pour sa bann manrmay de pa drop out, zot annan sa lanmour pour sa spor, zot pe montre zot lentere. Mon anvi tann ou parol pour ou de klib, pour lefitir. Bon, ki mon anvi dir ek mon bann manrmay, mon bann zanfan, mon kriy zot mon bann zanfan. Ben wi, la ou vin papa la. Wi, mon vin papa pour zot, zot fer ki zot le, mon parler. So, ki mon le dir, mon dir zot mersi, akoz zot vin train, zot montre sa lentere, me i zis ki nou napa sipor neseser, e mwan, fransman parler, mon down en kantite. In ariv en ler ki ou dir ou a give up? Yes. Mon madanm kot lakaz i dir mwan, ki ou pe rode? Ou pa war bann dimoun pa enterese, once ou ganny larepons pozitiv, apre taler ou ganny larepons negativ. So, me ler mon war bann manrmay i vini menm, i ankouraz mwan. Me mwan, sa ki mon anvi dir, se, mon ti a kontan tou distrik dan pei i annan en klib. En klib laboks, laboks i pa lager li. Pa tou distrik i annan en klib laboks. Napa klib. Zis distrik Anse Etoile ki annan klib bokse. Ki annan klib ki nou kapab dir pour distrik. Larestan, Anse Royale, i pour federasyon. Roche Caiman pour federasyon. Victoria Gym i pour federasyon. I pa en klib. Napa klib. You see? Yeah. E mwan, mon ti a kontan ki nou ganny plis klib dan tou distrik. E anmas sa bann ansyen bokser ki'n aret bokse. OK? Andrew Kalisop, Andrew Kalisop i annan kantite teknik ki kapab donnen dan Anse Boileau. Ankouraz li, invest dan li, pour i kapab ouver en klib. OK? Konmela, mon ganny 3000 roupi, mon bezwen al tap sepa konbyen laport avek local government, ou papye i mal, ou non sa manrmay i mal, sinyatir sa manrmay i mal. Avan ou ganny sa 3000 roupi, a? Avan mon ganny 3000 roupi la. La, aktyelman, ler mon sorti kot ou la, mon pe al en meeting avek zot pour sa 3000 roupi ki sipoze donn mwan depi Fevriye. So, you see, i annan ta dekalaz kot mon bezwen pran depans lo mwan menm. Wi. Mon bezwen fer depans lo mwan menm pour mon kapab kontinyen ankouraz sa bann zenn. Me an alan, i pou fini. I pou fini, mon pou dekouraze si mon pe kontinyen koumsa. Si lotorite pa trap nou tyonbo lanmen ansanm, nou travay ansanm, nou pa pou ariv lwen. Pour en kestyon teknik, eski tou sa bann dimoun, lotorite, tou sa bann dimoun ki konnen, zot konnen ki Nelson pe fer? Teknikman, eski zot konnen ki Nelson pe fer? Semenn pase, fek fer meeting avek NSC dan sant sosyal. En reprezantan NSC ti vini. Zot dir zot konnen ki mon pe fer. Wi, nou pou ankouraz ou, be oli? Ou pa kapab donn mwan bann parol. Teknikman, mon pe zis gete sa. Teknikman, i annan zot konnen zot. Zot war mwan la, e Msye Follet i enform zot tou keksoz ki mon fer. E menm mon ti anmenn Msye Follet avek mwan dan sa meeting Federasyon Laboks pour i kapab eksplike kwa ki nou pe fer. Me i zis malere kot nou pa pe ganny gete. Mwan, mon pa pe ganny gete, mon klib pa pe ganny gete. E i sad pour dir, me selman mon konnen, avek lefitir, mon bann bokser pou fer byen. E se sa ki mon anvi, bann manrmay sorti dan sa kalite vilen manni, vin bann dimoun respektif, vin bann dimoun ki nou koup en pe lo metadonn. Se sport ki a fer nou koup en pe lo metadonn. Si nou napa sport, bann zenn, nou pou kontinyen. Akoz sel keksoz ki se ou motive, ki tou aktiv. Yes. An swetan, Nelson, ki ou a kapab ganny sa sipor, ki ou ganny de trwa manrmay ankor, me selman sa ki ou annan la, ki zot reste, zot aprann o nivo disiplin, zot aprann en keksoz, anmenmtan zot vin bann fitir bokser, ou pa konnen. Definitivman. Vin en lot bann lezot pti Nelson Molle ankor. Definitivman. Nelson, mersi bokou pour fer letan pour zwenn mwan la bomaten. Mon byen kontan. Apre tou sa letan, i annan en parol toultan nou dir, be kot ou ti ete tou sa letan? La ozordi nou zwenn Nelson Molle, bokou mersi. Mon pou dir ou kouraz dan ou bann training avek ou de klib, an swetan ki lezot dimoun ava zwenn ou pour donn ou sipor, pa neseserman finansyer, me selman an term lekipman, fasilite, bann keksoz koumsa, zot kapab zwenn ou. Mersi bokou, Carol. Ti en plezir, Nelson Sesel, nou ti pe koz avek en ansyen bokser ki'n fer Sesel fyer dan son letan. Byensir, Jeux des Îles African Games, Zone 4, lokalman, i annan 10 meday lor ki'n fer dan son letan menm. E la, byensir, i annan li de klib bokse, an swetan ki i annan larelev dan sa sport. E byensir, Sesel, sa ti nou topik konversasyon.